Chahina 1881 London dagi New York Faoba passengers puba achowa jahaz ama kongsalaki. Airiba jahaz asigi maming asi Ellen Astin kawi. Jahaz asigi asangmana feet chani gitara oirami. Airiba jahaz asi matam adugi yamna luxurious amadi khwaidagi chawba jahaz singi manungda ama oiki. Airiba jahaz asi lairiba singiti manglanda Faoba tongba fangloroidaba jahaz ama haibdu oiki. London gi ina kera khulaba miyo kayana America gi New York ta khunda leitana bidamakta khongsalaki 18 amadi 19th century gi lonaba matam aduda America gi New York asi khwaidagi chawkhatlaba lamsing gi manungda ama oirami amadi anova technology kaya su putorakpa matamni haiba matam aduda ihan hanba oina New York ta steam engine su putokpa matamni amadi railway track kaya amasu saba hoba matamni matam asimaktada Europe tadi yamna chawba laina laichat amana miyo lising kaya amagi punsi mangan ki Ireland gumba apipa laibak singdati laina laichat asina chak tangba thokunduna yamna thina awaba taba matamni miyo kaya amana masagi maribak thadoktuna punsi kanjanaba Europe tagi America da chenarami masigi maramdi America da di hairiba laina laichat asi yawba ngamkiti amadi chaktang haibdu lairam kiti Laina laichat aduna maram oiraga London dagi ina kaya khulaba miyo kaya ama London thadoktuna anowa punsi amagidamakta Ellen Astin haiba jahaz aduda tongduna achawa asa kaya puduna New York tamna lakhi Delhi dos Manipur na mayambu taramna okchari ngasi mayamgidamakta puduna lakchariba anowa video asidi Bermuda Triangle haiba mafam aduga mari lenana thokiba yamna mystery oiba amadi Ngasi Faoba solve tawba ngamdriba adugumba wari amada base tawba video ni tasengna ngasigi chawkulaba malem asida Bermuda Triangle asi sugaina taktrabasu angang an khaktana khangnarba wafam amani London dagi New York Faobagi samudragi arapa asi yamdravda kilometer lising manga ga chawanga dagi hendani masigi su mathakta Ellen Astin haiba jahaz asina London dagi New York Faobagi khongchat asi numit taruk ni dagi mapani Faobagi manungda yoksingadaba khongchat ni Jahaz asina khongsalakpa matamdadi matam chana lakhi adubu Karigumba khudong chadaba kharadagi matam khajik thengsinki matam chana New York yawnanaba jahaz adugi captain aduna thuna yawbu yaba asamba lambi ama thirakki maram asina captain aduna jahaz adu sargeso kawa samudra romda mamai lirakki sargeso haiba samudra asi yamna hawa nuksit fattaba amadi khanghaudana nonglei nuksisu tatana lakanba maramna mafam asi jahaz ayamana lanade Karigumba yamna khudong chadaba natraga tangai fadraba matamdada lanaba lambi makoigi panthungpham New York ta matam chana yawnamidamakta captain aduna lambi asida chatpa natana atop upai matalaikide haiba lambi asimaktada ikhang khanghodana akanma nonglei nuks ama lakhi amadi iraina Ellen Astinbu Bermuda Triangle gi yamna sathiraba mafam adutana pukhi Makoigi jahaz aduna Bermuda Triangle hek yawbuga captain aduna arapa mafam amada jahaz ama thauduna leiba uki captain aduna dorbin thanduna lapna leiriba jahaz adu yengma matamdadi mi ama fawba tongbasu uramkite matam adudadi samudragi lambida lut tawba asi yamna chatnarami asumna lang thakuna atopa jahaz tagi lut tawgi thabak asi yamna toina chatnarami ahanbada Ellen Astin gi captain aduna khanki man uriba ahangma jahaz aduda soidana samudragi daku sing lotuna leramgani haina numit nini chukna ahangma jahaz adubu checksina senaraba matung fawda kanamata thorakko ukite maram aduna Ellen Astin gi captain aduna jahaz adusu New York ta purage haina lepki captain amadi makoigi atopa jahaz ki khongbu kharaga ahangma jahaz aduda changlaba matungda mi amata thengaram kide amadi makoina Siznaba yaba pochi kaya marum amasu yaurumki masigi sumatakta jahaz aduda Karigumba makal amatagi yadabasu uramde captain aduna jahaz adubu checksina yenglaba matungda mahakka lakminaba atopu khongbu khara jahaz adubu thaudun laknaba mahakna yathang piki jahaz animak New York ki damakta khongsalaki adubu ikhang khanghodana nongni nuksit amana jahaz ani adubu lambi khainanki Matangi numita haiba jahaz adu amukhana captain aduna uba fangki adubu handakti jahaz aduda tongkiba miyo amata yawramdre
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯎꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯑꯁꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯈꯔ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯁꯨ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯑꯁꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯣꯔꯛ ꯌꯧꯅꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯣꯔꯛ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯑꯁꯇꯤꯟ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯖꯁꯇꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯖꯔꯃꯟꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯃꯦꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯥꯟ ꯖꯁꯇꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯕꯔꯃꯨꯗꯥ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯡꯒꯜꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯁꯇꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫